Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 35, kitab Perukunan Mufti Jamaluddin. Adapun jika ada sembahyang itu sunat yang berwaktu atau sebab, maka wajib di dalam takbiratul ihram, yaitu dua perkara. Nah, jadi kita masuk pulang martabat sembahyang yang kedua. Jadi sembahyang itu ada tiga martabat. Martabat yang pertama ini bi'tibari niat, dengan sebab memandang niat. Jadi ketika memandang niat, maka sembahyang itu bagi tiga. Yang pertama semalam ada namanya sholatul fardi, salat fardu, sholatul fardi, sembahyang fardu. Baik itu fardunya kifayah, kaya sembahyang jenazah, atau fardunya fardu ain, juhur, asar, maghrib, isya, subuh, termasuk Jumat. Setiap hari Jumat mengganti zuhur itu sholatul Jumat, itu sembahyang fardu. Nah, sembahyang fardu semalam di dalam niat wajib tiga, qasad, ta'arud, ta'yin. Qasad, sahajaku sembahyang, usalli bahasa Arabnya. Kemudian ta'arud, ta'arud itu mendatangkan lapas fardu, kalimat fardu. Kemudian ta'yin, ta'yin itu menyebut nama sembahyangnya. Jadi usalli farda zuhri, usalli namanya qasad, farda namanya ta'arud, zuhur namanya ta'yin. Itu wajib terbuat di dalam Allahu Akbar, wajib. Kada boleh tertinggal. Nah, jadi wajib. Nah, kecuali semalam sembahyang Jumat, wajib imaman dengan makmuman di dalam Allahu Akbar. Atau kasran, bagi urang mengkasar, wajib kasran itu di dalam Allahu Akbar. Itu tambahan dari tiga. Nah, sama itu. Nah, malam ini pulang. Adapun jika ada sembahyang itu sunat yang berwaktu atau sabab. Ini sembahyang sunat, martabat yang kedua. Martabat yang kedua ada namanya sembahyang sunat. Sembahyang sunatnya tuh disebut zu waktin atau zu sababin. Zu waktin, sembahyang yang mempunyai waktu. Sembahyang yang mempunyai waktu, ya kah? Itu seperti qabliyah ba'diyah. Itu sembahyang zu waktin. Atau sembahyang witir, atau sembahyang tarawih, itu zu waktin, sembahyang yang mempunyai waktu. Atau sembahyang duha, itu sembahyang zu waktin, itu ada waktunya. Kada bulih beberang sembahyang. Nah, itu sembahyang zu waktin namanya. Umpama sembahyang witir atau sembahyang tarawih. Pabila waktunya? Waktunya setelah mengerja sholat isya. Sekalipun di waktu maghrib. Ah, kaya apa pahamannya di waktu maghrib? Seperti orang yang sembahyang jamak takdim. Kan sembahyang isya nih bawa ke mana? Ke maghrib. Maghribnya tiga rakaat, kemudian berdiri lagi inya sembahyang dua rakaat kasar dengan jamak tadi dikumpulakannya, berarti inya dua rakaat salam, berarti sudah tuntung apa? Isya. Bolehlah sembahyang witir? Boleh. Sekalipun waktunya waktu maghrib, yang penting sudah sholat isya. Sekalipun sudah waktu isya, cuma belum baisya, dak boleh sembahyang witir. Paham ya kalo? Nggih, kada tarawih namanya. Kada tarawih namanya. Kada tarawih ngarannya. Jadi isya dulu hanyar witir, isya dulu hanyar tarawih. Sama itu. Jadi ada orang kampung kada mengaji, kada paham. Rupanya tuntung sambahyang magrib, taguringan di atas sajadah. Parut kakanyangan. Babuka puasa. Picik parut, picik dahi. Mun kada sama karasnya kada ampih. Tu kada puasa, puas. A-nya gugur di belakang. Taguring. Sakalinya mendangar urang, "As-salata jami'ah. As-salata jami'ah." Nya munnya as-salata jami'atan. Jami'atan jadi hal. Munnya as-salatu jami'atun, mubtada habar. As-salata jami'ah. Atau boleh as-salatu jami'ah. Cuma munnya sama itu wajib bertanggung jawab. Takuni urang, jar urang napa jadi apa? Pokoknya ada tuh jadinya jar. Itu ngarannya lari dari solusi ngarannya. Nah, jadi boleh. Tabangun, tailan sidin. Apa ada, ambil air udu, bawa mukana, umpama bebinian atau lalakian, langsung ka langgar, ka masigit, umpat sembahyang tarawih. Baisa? Belum, ndak boleh. Sah, sembahyangnya sah. Cuma jatuh sunat mutlak di kitab ta. Anu, jatuh sunat. Belum tarawih lain. Karena syarat sembahyang tarawih ada zuwaktinnya. Apabila zuwaktinnya? Ketika setelah salat Isya. Dintu jua qabliyah, dintu jua ba'diyah. Ba'diyah dulu. Ba'diyah itu harus setelah menggawi sembahyang fardu. Itu ba'diyah. Kita munnya belum sembahyang fardu, jangan menggawi ba'diyah. Kalau ai mantang-mantang imam belum datang. Kita ni kan ajan, lalu sembahyang qabliyah. Lawas mahadang imam. Apa saurang imbah sembahyang auran? Pikir-pikir, dah, gawi aja bedahulu. Jadi kena imbah sembahyang, kada lagi menggawi ba'diyah. Oh, kada mau, kada mau. Ada zuwaktinnya ampun urang. Nah, ada zuwaktinnya. Nah, yang bulih itu qabliyah. Qabliyah itu bulih kita gawi setelah sembahyang fardu. Dengan catatan kita ada uzur. Ada uzur. Kayak kita mahir lah, kada pernah meninggal sembahyang sunat subuh. Sunat subuh tuh jangan ditinggal. Sama sembahyang witir itu minim. Minim sembahyang sunat. Jadi nang hadir-hadir di sini dengarkan ulun, mun kita kada panyunat, tatap jangan ditinggalakan witir lawan sembahyang sunat subuh. Itu ganal banget pahalanya. Ganal banget pahalanya. Gitu. Cuma mun kawan nang lain tuh sama aja jua. Cuma nang kita nang belajar, hanyar belajar nih. Gitu. Rupanya tailan, urang kamat, ya kah? Dah kita berjamaah ke langgar ke masjid, ya kah? Nah, kaina tuntung sembahyang, kita bulih handak berdiri menggawi qabliyah subuh, sekalipun kita sudah bersubuh. Nang langkarnya, nang bagusnya, bagus gawinya di rumah. Paham ai kala? Kena sangkan orang kita menyunat, napakah? Gitu. Nya ada orang kada paham, apa aja menyunat imbah sembahyang subuh aja. Nah, dintu berdebat pulang di langgar. Nah, di rumah, di rumah. Jadi seandainya di masalah di masjid kada apa-apa jua pang. Cuma menghilangkan tuhmah aja tadi teh. Kalau ku urang nang iktirad salah paham, kada bedengar nih ngalih urang. Gitu. Nah, sama itu. Alhasil sembahyang tarawih kah, witir kah, duha kah, isyraq kah, qabliyah ba'diyah kah, sembahyang tahajud kah, itu seberataan sembahyang zuwaktin. Satu. Yang kedua, yang kedua. Yang kedua ada sembahyang itu zu sababin. Naflun, sembahyang sunat, nang zu sababin, yang mempunyai sabab. Nah, zu sababin ini pecah tiga. Satu, zu sababin mutakaddimin. Sembahyang yang mempunyai sabab, cuma mutakaddimin yang terdahulu. Contoh, tahiyatul masjid. Jadi tahiyatul masjid itu kada bulih digawi kecuali setelah masuk masjid. Masuk masjidnya belum. Sekalinya sudah sunat, aku jua tahiyatul masjid. Aja orang, ini di rumah masih. Anu, aku bedahulu jar. Kada mau. Masuk masjid dulu. Anu, sabab mutakadim, sabab bedahulu dulu. Nah, jadi sabab bedahulu, imbah masuk masjid, maka kita disyariatkan, dituntut oleh agama, hukumnya sunat, sekalipun kadada paksaan, cuma di situ ganal pahala, enggi menyasal kaina di akhirat kada menggawi, ya kah? Orang surga langkar-langkar, saurang takurang, takurang gitu nah, langkar ai berataan surga ta. Nah, lalu kena menyasal. Jadi disunatakan masuk masjid hanyar tahiyatul masjid. Sama sembahyang sunat udu. Jadi udu dulu hanyar sembahyang sunat udu. Nah, itu namanya ju sababin mutakaddimin. Contoh, sembahyang udu, tahiyatul masjid, itu termasuk sembahyang zu sababin mutakaddimin. Dua, ada sembahyang sunat zu sababin cuma mukarinin. Mukarinin tuh tapaimbai. Ngaran beimbai itu kada bulih bedahulu, kada bulih imbah. Kada boleh, harus beimbai. Dua buting. Satu, sembahyang gerhana bulan. Ya kah? Gerhana, gerhana bulan. Yang kedua, gerhana matahari. Nah, jadi sembahyang gerhana, gerhana bulan matahari itu diulah satu, sembahyang gerhana bulan atau sembahyang gerhana matahari. Gerhana matahari itu namanya kusuf. Salatul kusuf pakai ka. Ngatakan ka tu kuning. Kuning itu matahari. Supaya maingat bahasa Arab aja. Berarti gerhana bulan khusuf pakai kho. Nah, jadi gerhana bulan dengan gerhana matahari kapan digawi? Itu sababun mukarin, sabab beimbai. Arti beimbai itu awal-awal gerhana, awal-awal nang bulan tu nah lawan matahari. Nah, masuk inya di awal. Nah, dah mulai sembahyang gerhana. Sampai apa? Sampai ampih gerhana. Pacul cincinnya tu pacul, tarang pulang. Nah, jangan sembahyang sebelumnya dan jangan sembahyang sesudahnya. Karena sembahyang gerhana itu zu sababin mukarinin. Satu. Yang kedua. Yang kedua termasuk zu sababin mukarin, sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan. Pabila sembahyang minta hujan, mukarinin beimbai besertaan ketika kemarau, kadada hujan. Kadada hujan. Berarti pahamannya munnya musim hujan jangan sembahyang istisqa. Banjir no jangan. Ada istisqa aja banjir, pil banjir, banjir jar. Atau kada hujan, lalu sembahyang istisqa, lalu hujan. Ah, berarti dah jangan lagi istisqa. Dulu ada santri waktu pengajian tengah hari di asrama. Jadi waktu itu jam 2 belajaran. Rupanya jam 1 liwat imbah juhur itu ari muru hirang itu nah. Hirang pang muru. Soalnya santri itu berdoanya di asrama. Ya latifan bil ibad, ultuf bina wasqil bilad. Wasqi itu ya Allah hujani, bilad asrama kami. Benua kami, wasqil bilad. Oh, ulun sahuti, ujar ulun handak libur kah belajaran tengah hari? Langsung bukah inya. Kan munnya hujan kan bisa kada turunan orang belajaran. Oleh karena itu hujan itu rahmat itu malam. Kalau hujan itu di siang bala namanya. Kecuali lawas kada hujan, malam kah siang kah rahmat ngarannya. Munnya kita normal-normal ini aja, munnya hujan di siang itu bala. Munnya hujan di malam rahmat. Mun kada percaya takuni urang pangantinan. Beri maras urang. Tinda taangkat, kawah bebanyak kuahnya. Urang kada datangan. Ujan ta. Ulun bisa saruan di Sedap Sekumpul depan sana. Nggih. Hujan labat luar biasa. Labat pang hujan. Apa kuat hujannya, labatnya kuat. Nang kada beangin. Kuat banar. Jadi ayo santri kita. Maras urang. Sakalinya kami datang tuh pian dasar banaran kada beurang lagi. Ma ai guru, untung pian datang. Siapa memakani makanan kami? Pintu ujar kami, siap kami makannya. Bermakan jua. Pintu bukan maras di urang, maras di parut saurang. Itu sakalinya. Nah, inta. Jadi urang himung didatangi urang. Dinta hujan tuh dinta pang. Kita ni terkadang lah apalah kita ni beamal beibadah ya panas tahi ayam tadi. Munnya ari dingin umpat dingin jua hati. Urang jangan ari ujan tatap turun belajar. Itu nang bagus di Manipundukan nih. Itu nang tuha sama. Gitu ta. Anu rajin-rajin, rajin-rajin, rajin-rajin. Ini kada munnya ari ujan pengajian mana bekurang tuh urangnya ta. Anu kada kaya itu tah. Itu kada kaya itu ta. Kada kaya itu. Nah, dintu. Nah, kalau tuha-tuha ala kulli hal pang leh beri marah sidin, sidin merep dingin. Bujur jua. Itu gin tuhuk nini mauruti malam. Apa meriang aja kita. Itu dipaksakan turun. Nah, jadi alhasil itu namanya sababin muqarrin. Lah. Nah, yang terakhir yang ketiga, ju sababin ada sababinnya mutaakhirin. Sabab yang terdudi. Nah, itu dua buting jua. Nggih, dua buting jua. Apa itu? Sembahyang ihram dengan sembahyang istikharah. Istikharah. Jadi ulun maanjurakan bangat, apalagi nih bebinian nih, bebinian nang bujang-bujang nang belum kawin nih. Jangan tinggalkan sembahyang istikharah imbah sembahyang maghrib. Tasarah aja ba'diyah maghrib kah dulu, ya kalo? Ya kalo, hanyar gawi sembahyang taubat kah, hanyar sembahyang istikharah, atau handak sembahyang hajat kah, ya kalo? Nah, dintu hanyar istikharah, atau handak sembahyang hadiah kah, hanyar istikharah, tasarah. Yang penting dua, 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 enam. Sama beribadah 12 tahun fadilahnya. Nah, jadi jangan tinggalkan istikharah. Mengapa gerang? Mudah-mudahan dapat laki nang bagus kena bedatang. Kaya apa guru laki-laki nang bagus? Laki-laki nang bagus tuh nang katuju hadir ke pengajian. Nang ada-ada nih nah. Ngalihnya mencari nang jauh, ada aja nang parak. Al-muttasil muqaddam alal munfasil. Nah, dintu memayuakan. Bulih ai kalau sponsor. Dintu. Nah, jadi alhasil, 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 jadi istikharah itu bebinian ai jangan mahadang bingung hanyar istikharah. Karena bingung itu bulih haja bedudi. Nya lain tahiyatul masjid lain. Kalau tahiyatul masjid masuk dulu hanyar tahiyatul masjid. Munnya belum masuk jangan tahiyatul masjid. Istikharah bida. Istikharah itu kita bulih dah damia wayah hini menggawi istikharah sekalipun bingungnya kaina. Tarima kada, tarima kada, tarima kada. Apa nang bedatang di murid Guru Anur nih? Nang gundul-gundul urangnya. Tarima kada, tarima kada. Ha, ini tetap. Bingung kalo, jangan mahadang bingung hanyar istikharah. Istikharah badahulu. Nah, mengapa istikharah badahulu? Supaya kaina kada jadi bingung. Insya Allah kada terdapat bingung. Karena nya sudah istikharah. Ringan-ringan ja hatinya kena memilih nang into. Ringan-ringan ja nang datang tu bagus urangnya, baik rupanya, baik akhlaknya, bagus ilmunya. Nah, dintu bebinian nih. Wayah ini, wayah ini, wayah ini istikharah. Nah, istikharah itu ju sababin cuma mutaakhirin. Dua, sembahyang ihram. Baik ihram haji atau ihram umrah. Mangapa gerang? Ketika kita memakai kain ihram, ya kah? Ketika kita memakai kain ihram setelah mandi sunat ihram, lalu kita memakai kain ihram, lalu kita mengerja sembahyang sunat ihram. Imbah menggawi sembahyang sunat ihram, lalu kita berniat, niat ihram. Kan berarti kan bedudi, gawi ihramnya bedudi. Tadahulu sambahyang hanyar nawaitul hajja wa ahramtu bihi atau nawaitul umrata wa ahramtu biha. Anu dulu, sambahyangnya dulu, hanyar nawaitunya. Aturnya kan nawaitunya dulu, hanyar sembahyangnya. Endak. Ini sababun mutaakhir. Kada apa-apa niatnya tadudi, tadahulu sambahyangnya. Sama istikharah tadi. Sama istikharah tadi. Nah, mudahan paham, insya Allah. Insya Allah paham. Nah, inilah martabat yang kedua, sembahyang ju waktin dengan ju sababin. Apa kewajiban di dalam niat? Dua buting. Nah, kita lihat sambungannya. Kita lihat sambungannya. Dan jika ada sembahyang sunat yang tiada berwaktu. Talingkau kah? Di atasnya. Adapun jika ada sembahyang itu sunat yang berwaktu atau sebab, maka wajib di dalam takbiratul ihram itu ada dua perkara. Pertama, qasad, artinya menyengaja berbuat sembahyang. Ujar kita usalli. Kedua, ta'ayun atau ta'yin, artinya menentukan waktu atau sebabnya. Jadi kita ngaran sembahyangnya. Nah, jadi usalli ad-duha, usalli al-witra. Nah, sama itu usalli apa, al-kusufa. Sunatannya tertinggal, soh. Lain pardan tertinggal semalam, kada sah. Nah, jadi pahamannya ta'arud di sembahyang pardu itu wajib. Ta'arud di sembahyang sunat itu sunat. Kada wajib. Yang penting sahajaku sembahyang duha. Tatinggal sunatan lillahi ta'ala, sah ja. Sah ja. Nah, jadi dua ja nang dimasukakan. Kalau di pardu tiga, qasad, ta'arud, ta'yin. Kalau sembahyang sunat nang ju waktin ju sababin dua, sahajaku sembahyang, qasad namanya, lawan ngaran sembahyangnya, ta'yin namanya. Adapun sunatannya nang ta'arud tu nah, mendatangkan sunatan itu kada wajib. Han alim kita masalah niat. Nah, sudah. Dan jika ada sembahyang sunat tiada berwaktu dan tiada bersebab, yaitu yang dinamai sembahyang sunat mutlak. Nah, ini martabat yang nomor tiga. Sembahyang sunat martabat nomor tiga adalah sembahyang sunat mutlak. Mutlak itu artinya kada bakait. Kada bakait. Kada bengaran kalau bahasa kita. Sekalipun ada ngaran, cuma ngarannya pacul. Gitu. Kayak sembahyang hajat. Ada pang ngarannya hajat. Cuma seandainya sahajaku sembahyang haja, tatinggal hajatnya, kada apa-apa. Sah haja. Ya kalo, sembahyang hajat, sembahyang taubat, ya kah? Termasuk sembahyang tasbih. Tatinggal nang tasbihnya, tatinggal hajatnya, tatinggal taubatnya, itu kada apa-apa kita. Itu kaitnya kada, itu kaitnya pacul. Nah, sama itu. Nang kaya banyu sumur jua. Banyu sumur itu sekalipun bengaran, bakait ka sumur, tetap maun mutlak. Banyu mutlak. Mengapa gerang disambat banyu mutlak? Karena sumurnya bisa pacul. Banyu sumur tu nah kita sedot, kita buat ka kulam. Urang menyambat banyu apa? Hilang apa? Hilang sumur. Lain banyu teh. Banyu teh kita buat ka sumur. Urang menyambat banyu teh sumur leh. Banyu sumur teh leh. Tatap banyu teh. Kemana haja pian membuat, ke botol kah, ke cangkir kah, tetap banyu teh. Berarti banyu teh itu kada mutlak namanya. Nah, sama itu. Jadi mun ada bengaran cuma bisa pacul, tatap namanya sunat mutlak. Nang kaya banyu mutlak, sekalipun bengaran banyu sungai, cuma ma'u nahrin, cuma nahrin itu pacul kaina. Munnya kita buat ka kulam, nyambat urang ma'u birkatin, banyu kulam, hilang sumurnya. Berarti banyu sungai tatap ma'un mutlak. Nah, mudahan paham insya Allah. Sama di sini. Nah, jadi kada apa-apa itu nang saja aku sembahyang usalli sunnatal hajati itu nah. Ya kalau usalli sunnatat taubati itu nah. Nah, sambungannya. Tetapi mana? Maka wajib di dalam takbiratul ihram satu perkara jua. Nah, satu aja. Yaitu kasad. Kasadnya artinya menyengaja perbuatan sembahyang jua, yakni usalli. Wah, ini sembahyang hajat nyaman banget. Allahu Akbar. Urang kada beniat kah nyawa? Allahu Akbar. Beniat unda, ikam kada belajar kah malam Ahad? Hujan jar. Itu kawan baca Ya Latifan bil Ibad tadi. Itu usalli aja sakalinya, usalli aku sembahyang, sahaja aku sembahyang, tatinggal nang hajatnya tuh kada apa-apa. Tatinggal sunatannya kada apa-apa. Berarti ta'yin dengan ta'arud itu kada wajib di dalam sembahyang sunat mutlak. Inya cuma wajib kasad, sahaja aku sembahyang. Tatinggal hajatnya soh. Allahu Akbar. Nah, nyamannya dada nang usalli, usalli, usalli. Nang bawaswi sembahyang hajat, nang dimasukakan sabiji. Sabiji nang usalli ja. Umai bawaswi, kada baakal. Hati apa lagi? Jakanya juhur bawaswi ala kurang labih. Nang kasad, ta'arud, ta'yin nang tiga gitu tah. Ini sembahyang hajat bawaswi. Yang dimasukakan berapa buting garang? Sabuting ja. Sahaja aku sembahyang. Allahu Akbar. Masuk dah nah. Napanya? Allah, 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 Allah. Nang apanya? Kada ni bujuran ini nih. Ini jurang urang al-waswasah tadullu ala qillatil fikih. Urang bawaswis tu tanda sedikit ilmu fikih. Belajar, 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 belajar supaya jangan bawaswis. Karena bawaswis tu penyakit. Nah, ingatakan tak. Itu penyakit. Jakanya kada penyakit, Nabi Muhammad kada melajari Qul a'udzu birabbinas. Ya Allah, kada melajari Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Mun kada penyakit, Nabi Muhammad kada melajari ta'awuz a'udzubillah. Berarti penyakit. A'udzu itu apa? Nah, dia kata. Nah, kemudian pulang sambungannya nah. Apa pulang? Tetapi sembahyang sunat itu jika ada bersebab, nah ada jua nang bersabab lah, maka tiada wajib di dalam takbirnya tu ta'ayun. Nggih, artinya menentukan sababnya. Sababnya yang apa? Yang wajib yaitu kasad jua, yaitu seperti tahiyatul masjid. Ni umpama urang tu masuk masjid, lalu digawinya sembahyang sunat mutlak, sahajaku sembahyang, sahajaku sembahyang, sahajaku sembahyang dua rakaat, Allahu Akbar. Cuma inya tuntung masuk masjid, tatap dapat pahala tahiyatul masjid. Sama itu. Tatap dapat pahala tahiyatul masjid. Nah, dan sembahyang sunat ihram, tuntung mamakai kain ihram, enggak bisa sunatnya. Itu dibilangkan sunat ihram atau sembahyang sunat istikharah. Ya kah? Tatinggal istikharah, yang penting tuntung berdoa, doanya doa istikharah. Nah, dan sembahyang sunat tawaf, yang penting tuntung tawaf, dan sembahyang sunat udu, yang penting tuntung udu. Maka tiada wajib di dalam takbirnya itu, hanya kasad berbuat sembahyang jua. Nah, ini ada kaul pendapat seperti ini. Nggih, ada pendapat, buktinya ada bacaannya sama ini. Adinta. Handak apik pang, ulun buat kayapa guru? Bagus banget. Nah, bagus banar. Kita ngarani itu bagus banar nang sahajaku sembahyang tahiyatul masjid, sahajaku sembahyang ihram, sahajaku sembahyang tawaf, sahajaku sembahyang istikharah. Bagus banget dibuat sama itu. Dan tiada wajib ta'ayyun, yakni ta'yin, jika ada ia bersebab sekalipun. Nah, adapun sebab diwajibkannya qasad. Nah, ini namanya paidah niat. Apa yu paidah niat? Apa yu hikmah niat? Apa yu asrar rahasia jadi beniat? Nah, ini ada nah. Dan sabab qasad di dalam takbir nang usalli itu nah, yaitu supaya membedaakan pekerjaan ibadat daripada pekerjaan adat. Nomor satu, tafriqun, faidatun niat ada tiga. Satu, tafriqun bainal ibadah wal adah, membedaakan mana ibadah, mana adab. Nang nyaman mamaham contoh mandi aja nah. Kita hari-hari mandi kada? Hari-hari mandi. Mun kada mandi maras hidung urang. Ya kalo. Nah, kita mandi. Lalu hari itu hari Jumat atau urang itu janabat hadas besar, maka kita wajib beniat. Mengapa jadi beniat? Supaya membedaakan mana mandi ibadat, mana mandi adat. Sama iktikaf di masjid, karena iktikaf ini kan duduk-duduk. Duduk-duduk nih sama istirahat, santai, enjoy. Lalu kita beniat, nawaitu an a'takifa, apa? Nawaitu an a'takifa fi, nah, hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala, kecuali dinajarakan fardan lillahi ta'ala. Nah, mengapa jadi beniat? Supaya terbeda antara kita duduk ibadah di masjid lawan orang duduk santai. Karena duduk-duduk itu kan adat bisa, ibadah bisa. Nah, itulah pentingnya nih niat. Ya, sekali lagi, niat itu membedakan mana adat, mana ibadat. Nomor dua. Kemudian yang kedua, dan sabab diwajibkan ta'ayun atau ta'yin, artinya meniatkan fardu supaya membedakan dia daripada sembahyang sunat. Di dalam kitab itu jar, faidah niat yang kedua, tamyizun, tamyizu maratibil ibadah fardan kanat au naflan, membedakan martabat-martabat ibadah, mana ibadah wajib, mana ibadah sunat. Maka wajib didatangkan ta'arrud, wajib didatangkan ta'arrud. Nah, fardannya tuh nah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Ta'yin leh, ta'yin. Nah, inta. Dan sebab diwajibkan ta'arud pulang. Artinya menentukan waktu. Waktu. Ah, tapaling lah. Rasa tapaling nih lawan ta'yin lawan ta'arud atau pas haja kah? Biasanya rajin meniatkan fardu itu ta'arud. Ya lah? Ya lah? Anu, kalau kau citakannya nah tatukar. Itu citakannya nih nah tatukar. Kayaknya bisa tatukar saku nah. Tatukar kayaknya. Anu, ta'arud itu menentukan fardu. Kalau ta'yin menentukan waktunya lawan sababnya tadi. Tuh kayaknya tertukar tak. Jadi nomor dua dan sabab wajib ta'arud dahulu. Nah, ta'ayun tuh nah ganti ta'arud. Ini la ala sawab lah. Kalau ku kita yang salah. La ala tuh kan barangkali beadab kita lawan ampun kitab. Dan boleh jadi ampun kitab bujur, citakan tadudi tasalah. Nah, sama itu. Nah, kemudian dan disebabkan dan sabab diwajibkan ta'arud. Nah, ta'arud tuh ganti lawan ta'yin. Cuma jangan dicurit nang ada. Sama itu. La ala sawabnya lah. La ala sawab itu adab di kitab. La ala sawab. Karena boleh jadi kita yang salah. Nah, dan disebabkan wajib ta'yin, artinya menentukan waktu yang lain atau sababnya itu. Wallahu a'lam. Pian catat namanya anwaul ibadah. Nah, faidah yang ketiga, mengapa diwajibkan ta'yin? Supaya tamyizu anwa'il ibadah, membidaakan antara nau-nau ibadah, apalagi ibadah sunat itu banyak. Al-wajib qalil, wan naflu katsir. Yang wajib itu sedikit, yang sunat itu banyak. Ada sembahyang duha, ada sembahyang isyraq, ada qabliyah ba'diyah, ada sembahyang witir, ada sembahyang tahajud, ada sembahyang tuh banyak, gerhana, sembahyang gerhana bulan, gerhana matahari, sembahyang istikharah, sembahyang tawaf. Nah, ketika banyak sembahyang sunat, maka berhajat kepada ta'yin. Sunat apa gerang? Sunat apa gerang? Nah, jadi sekali lagi ada tafriqun bainal ibadat wal adat. Itu kasat fungsinya. Yang kedua, tamyizu maratibil ibadah. Fardu kah, sunat kah? Itu ta'arud fungsinya. Kemudian ta'yin yang terakhir, yang ketiga ta'yin supaya membedakan anwaul ibadah. Apalagi ibadahnya sunat. Sunat apa gerang? Oh, sunat duha. Sunat apa gerang? Isyraq. Sunat apa gerang? Witir. Sunat apa gerang? Tarawih. Kada mau tertinggal ngarannya tuh, kada mau ta'yin tuh tertinggal. Karena anu kada tahu sunat nang mana. Karena sunat itu katsir. Mudahan paham insyaallah. Nah, kemudian adapun rukun 13, rukun sembahyang selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.